Maymanta chura. ¿Cómo te va a pegar? Cachamonlla ya pero poquito. Paykunata llukchipay. Kuyiguta llukchipay. No, pobrecito. Él también tiene una vida. Él también vive. Mira, oso. Mira las uñas. Atuti la siga. Sí. A ver, una. Thank you. Yo nunca ando por ahí, Familiakuna disculpas maski sumashkamanta kushikuni tanto tayta segundo paykuna tanto hatun paykunatapash chaykarinka kashna kushilla kashpa munaylla rikukapani paykunatalla paykunaman Roselina disculpas perdonashpari ñukanchik kayaktin. Dios siempre alli buenas noches gulpigullata taytakuna ayllukuna alli shamushka kapaychik taytakuna wawkikuna y Dios pagui maski ñuka nashinata ima yapashkanichu Dios pagui maski parejo kaypi maski yallipashunchik Dios pagui ayllukuna. Ay, kunkakuwan nawsandika. Saludapani kay kunan chishigupi. Buenas noches, ñuka turi Antonio, turi Martín, ñuka ayllukuta shina kumpashkakuta agradecipani, Dios payki shinallata taytapa lado kumpashkakuna, Dios payki taytakuna, kaypi mama Zoila, kaypi tayta Carlos, kaypi ñuka ushi Laurita. Ma, mami, ma, ¿sabe qué contraseña? ¿Sabe qué contraseña? Contraseña, quiero saber contraseña. Igual, chay familiakuna, amigos, familias, les agradezco por acompañarme, muchas gracias. Bravo. Shinallata kaypi comadre Laura shamushka kapay kay kapay shinallata maski mikushka mikushka igual parejo yallipashunchik kay tutakupi comadre maski algo comadre chayajupani comadre Dios payki shinallata ayllukukuna acomodarishpaku acompañashpa kaykupi yallipashunchik golpellata wawa dueñokutapish kumpamushkakukuna por favor. Ayllukukuna, ayllukukuna kaykuta ayudawapaychik kaypi kumpashpa familiakuna kumpadre. ¿A dónde? ¿A dónde? Cuchillo. Cuchillo, cuchillo. Ayúdame, ¿va? Thank you. Que vivan los diputados, que vivan los congelados. Así que por acá, nos dejamos.